Karbi Lammet Amei kethom angdeng atiri klembangphu amei Rongchet Socheng Dhenta along kapadopon. Patumi Vosik 28 arni 2026 pen 2028 an apharman Karbi Lammet Amei kethom angdeng atiri klembangphu amei Rongchet Socheng Dhenta havar alongsi padoponlo. Adap porphai 11 malom pen atiri amei atum aphan jutang aterang atum pen kangthum karne kepadoponsi Socheng Dhenta havar pen Karbi Lammet Lamchong aphan keklem kachepiduk tekang abangphu Karlitang Joy Sing Doloi Terang, Karlitang Mohen Bey lapen Karlitang Bhupon Chandra Terang atum aphan kachekimo padopon. Laso aphi kachepachini padoponsi archodet pen mei pangchengpon. KLA ameiphu Sar Khorsing Ingti kachari amei along kongchunbang Thare On Teronsi mei kepha lamthe chaipon. Labangso amei along bang 40 sose klembangphu klembangphi atum chetongsi penang an lamthe cheparaiponsi mei mesen pen pachunpon. Lapen bangso amei along pen penang an ason cheparaiponsi laso angbong pen kevangji 2027 aningkan, ningkan isek ameipi ke Socheng Dhenta alongsi padoponpo pusi kongchunbang ahin pen tame kitap kaporhi arani kepamanponji lapen Karbi atum adhorom mate nim amen kachi-ir aphuthak kachingvai along ardi kipidunji pen chenglok penang an alamthe than tekang. Vosik 28 ladak Rongchet Socheng Dhenta havar lo, bang lam pen ke Kothalguri lo. Ladak nelitum Karbi Lammet Amei atiri pen, atiri bangphu amei, Central Executive Meeting. So atiri bangphu amei nelitum dak nangnilo. Lapen mesen pen chunponlo. Ladak nelitum son 20 bak kacheparai do, atiri pen keklem kedamji aphuthak. Lapen dak longri atum nangkangthum nangkarne cheng muri pongsi alun atum pen nangthumlo. Ning sampriklo, jasemet Karbi Lammet Amei Socheng Dhenta longri amei along kejapon meiphu Bidya Sing Timung akehai. Lapen chunbang Bura Sing Phangcho akehai atum aphan nelitum atiri ahin pen suri suri kachoro pasi. Pini ladak nelitum kethe tan kacheparai abang ke eson ke lalo. Kevangji ningkan isek ameipi abang ke nelitum Socheng Dhenta havar alongsi padopon-ikpo. Konatsi padoji ma abang ke longri atum lang-ikpo. Konatsi rat kachetuk ke-ongji ma, hadaksi nelitum atiri pen kroidunpo. Lasi Socheng Dhenta arat do-an, Karbi Anglong arat do-an, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok hamphang asong do-an ta nelitum aningkan isek ameipi kechunji aphan non pen arnam ahirjume lapen rat akanghon chohangpon-iklo. Lapen pini ladak nelitum kacheparaipon dopik longri amen ke la nelitum pini cheparaiponlo. Prapjin pen la bang aso amen pen ke-ir alongri ahithi amen nelitum larponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan isi amei along Council atum aphan cheparaipon nangji pu pen choningridunpo. Lapen nelitum jasemet dak Karbi alam lammet kapechan aphan, Karbi anim pen chenglok kosonsi apor ahut saimuk keklemdun thekji ma, laso aphuthaksi nelitum cheparaiponlo. Si pini amei ke kacheparai kedo ta lahai henlo, kenangsot nelitum cheparaipon, si ning aronglo, la-an-ik vetlo. Ading.